בעזר השם, ירושלמי דמאי דף ד', מיר שטייען דף ג' עמוד ב', די לעצטע צוויי שורות והגופנון, איינע פון די מינים וואס הייסן קלין שבדמאי, וואס מיר האבן געזען אין די משנה אז ס'איז פטור מן הדמאי, איז דער מין וואס הייסט גופנון. וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא שומירא, דאס איז שמיר, דער סארט תבלין, דער גראז. יעצט פרעגט די גמרא א שאלה, מהו בין ביהודה בין בגליל? אדער אפשר נאר אין גליל? און באמת איז די שאלה א כללישע שאלה אויף די משנה, און מ'האט עס געהאט אויסגערעדט ביי די משנה בעל פה. די משנה האט געהאט געזאגט א רשימה פון ניין מינים וואס די אלע זאכן זענען פטור מן הדמאי, נאכדעם איז געשטאנען וביהודה איז דא דריי מינים, אוג חומץ מיט כוסברה. פרעגט יעצט די גמרא, למשל גופנון וואס איז געווען אין די ערשטע רשימה פון מינים, די זאכן זענען בין ביהודה בין בגליל? אדער אפשר די אלע זאכן אנהויב די משנה איז נאר אין גליל, ווייל אין יהודה איז נאר דא די דריי זאכן, דאס הייסט ווען די משנה שפעטער זאגט וביהודה האוג והחומץ והכוסברה, קומט מען זאגן אין יהודה איז דא נאך דריי זאכן וואס זענען פטור, אדער אין יהודה איז דא נאר דריי זאכן וואס זענען פטור, ווייל אלע זאכן וואס איז געשטאנען פריער איז נאר אין גליל איז דאס א דבר קל. ענטפערט די גמרא, מן מאי דמתני ליה מתל בגלילא, פון דעם וואס מען האט געזאגט אזוי ווי א משל, אבער ס'מיינט צו זאגן ס'איז א פתגם, ס'איז דא א אויסדרוק וואס מען פלעגט זאגן אין גליל, בנוגע צו דער זאך וואס הייסט שומירא, מיר גייען אריבער ד' עמוד א', מענטשן פלעגן זאגן שומירא, ס'איז אזא נוטריקון פון שמר מרה, ס'איז ביטער ווי די גאל. מאן מסר לך עם טבליא, ווער האט דיר געגעבן א משל אז דו ביסט דומה צו די אנדערע תבלינים, ווער לאזט דיך זיין א חלק? דו ביסט נישט קיין תבלין, דו מאכסט נאר קאליע אזוי ווי. דו ביסט אזא שוואכע זאך. איז די זאך, די פתגם, דער אויסדרוק פלעגט מען זאגן נאר אין גליל און נישט אין יהודה. דאס הייסט אז אין גליל פלעגן די סארט תבלין זיין ביליג. ולכן איז דאס קלין שבדמאי, לויט רבי יוחנן חזקתו מן ההפקר, לויט ריש לקיש איז מסתם עמי הארצים וועלן דאס מעשר'ן, וויבאלד עס איז אזוי ביליג ארט זיי נישט דאס מעשר'ן, איז אין גליל איז עס געווען ביליג, אין יהודה פלעגט מען נישט רעדן אזוי. מ'האט נישט געזאגט אויף גופנון אויף שמיר אז ס'איז ביטער ווי די גאל, ווייל ס'איז געווען גוט דארטן. קומט אויס אז אין יהודה זענען די זאכן יא מחויב בדמאי. רעדט אויס די מהר"א פולדא אויב מ'רעדט וועגן גופנון און מ'זאגט אזוי מיינט עס אלע פון יענע קבוצה. און אויב אזוי האט מען געלערנט א מורא'דיגע זאך, די אלע ניין זאכן פון די משנה, נאר אין גליל איז דאס קלין שבדמאי. וביהודה? ביהודה איז דא אנדערע דריי זאכן, אבער די ניין איז נאר אין גליל. קומט אויס הדא אמרה בגליל פטור ביהודה חייב, ווייל אין יהודה איז די אלע ניין זאכן פלעגן זיין חשוב. ווייטער זאגט די גמרא כוסברה איז געווען אין די פון די דריי זאכן וואס איז אין יהודה, און דארטן געשטאנען, וואס איז דאס כוסברה כוסברתא דאס איז דער מין, זאגט די גמרא. וואס איז מיט דער זאך? מה, מ'איז מיקל אז ס'איז פטור פון דמאי בין ביהודה בין בגליל אדער אפשר נאר אין יהודה? דאס הייסט יעצט פרעגט מען אויף פארקערט, מ'האט שוין געלערנט אז די ערשטע חלק משנה איז פטור נאר אין גליל און חייב אין יהודה, יעצט פרעגן מיר אויף די לעצטע דריי וואס די משנה זאגט וביהודה די דריי זענען פטור, זאגט מען אזוי אין יהודה נאר די דריי זענען פטור, איז. איז איז נישט, ס'איז נאר אין יהודה זענען די דריי פטור, אויב אזוי קומט אויס אז גליל האט זיך זיינע ניין, און יהודה האט זיך זיינע דריי, און קיינער האט נישט פון ביידע, דאס איז איין צד, אדער די אנדערע צד איז אז די דריי איז איבעראל פטור, איז גליל וועט האבן 12, און יהודה וועט נאר האבן דריי. דאס איז די שאלה, איז זאגט די גמרא די זעלבע סארט תשובה, מן מאי דמתני לה מתל בדרומא, יהודה איז אין דרום ארץ ישראל, פון דאס וואס פלעגט ממשיל זיין א משל אין דרום אין יהודה, כוסברה כוסברתא, מ'פלעגט זאגן אויף דעם תבלין, מען פלעגט רעדן צו אים אזוי ווי מאן מסר לך עם טבליא, ווער לאזט דיך זיין צוזאמען מיט תבלינים, דו מיינסט דו ביסט דומה צו די תבלינים, דו ביסט נישט אזוי גוט. און דאס פלעגט מען זאגן דער אויסדרוק נאר אין יהודה ווייל נאר דארטן איז דאס ביליג, הדא אמרה אז בגליל איז עס יא חייבת, און נאר ביהודה פטורה. איז אויב אזוי זייער געשמאק, איז לסיכום אין אונזער משנה ווייסן מיר יעצט טייטש אז די גאנצע ערשטע רשימה פון קלין שבדמאי, שיטין, רימון, עוזרדין און ווייטער, איז נאר ביליג אין גליל. און פאר דעם איז דאס נאר פטור מן הדמאי אין הגליל אין יהודה דאס מחויב, און ווען די משנה זאגט וביהודה איז דא אנדערע דריי, אוג חומץ כוסברה אנדערע דריי, אין יהודה איז נאר די דריי, גליל איז נאר די מינים, יהודה איז נאר די מינים, אבער די פארקערטע איז אין גליל איז מען מחויב אויף די דריי, אין יהודה איז מען מחויב אויף די ערשטע ניין, וויבאלד אז דארטן איז דאס חשוב, ס'איז נישט הפקר. זאגט די גמרא ווייטער והחומץ, אונז האבן געלערנט אז איינע פון די זאכן וואס איז קלין שבדמאי אין יהודה איז חומץ, חומץ דאס הייסט אז ס'איז וואסער וואס האט זיך געווייקט דארטן אזעלכע קערעלעך ביז ס'איז געווארן א טעם אזוי ווי אביסעלע בדומה צו וויין, אזא סארט עסיג, א סארט ביטערע טעם, און דער זאך איז ביליג אין יהודה, און דער זאך איז חזקתו מן ההפקר. תנא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא אמר רבי יהודה בראשונה, דאס הייסט בזמן הבית ווען דער בית המקדש איז געווען בתפארתו היה חומץ שביהודה פטור מן המעשרות, דו ווייסט פארוואס? ווייל וויבאלד שהיו. ס'איז געקומען פון תמיד און צוליב דעם איז דאס פטור. יעצט זאגן מיר אזוי, בזמן הבית איז דא א אנדערע סיבה פארוואס תמיד איז פטור. דאס הייסט חוץ פון דעם חלק אז בזמן הבית האב איך געזאגט אז די חומץ קומט פון תמיד, איז דא נאך א זאך, אז תמיד בזמן הבית איז פטור מן המצות, ווייל תמיד בזמן הבית דארף מען עס נישט האבן, ס'איז נישט וויכטיג, ס'איז דא גענוג וויין צו טרינקען. אבער עכשיו, נישט נאר אז ס'איז דא אסאך יין וואס ווערט מחמיץ, נאר די פשט איז אזוי, האסטו ווייניגער וויין, ועכשיו שאין ענבים מרובות, איז חצנים חשובות, וויבאלד אז כ'האב נישט גענוג וויין, איז די חצנים האט א חשיבות, אזוי ווי ס'האט א חשיבות איז עס מחויב במצות, איז זייער געשמאק פארענטפערט די סתירה. עס איז צוויי שטיקלעך גמרא, ערשטע שטיקל גמרא איז געווען, חומץ אז איך האב א שאלה פון וואו ס'קומט, בזמן הבית קומט עס מן החצנים, עס קומט נישט פון יין, ווייל יין איז נישט מחמיץ. שפעטער איז חומץ קען זיין ס'קומט יא פון וויין דארף מען עס דארף מען עס מעשר'ן, צווייטע שטיקל גמרא איז געווען, ווען איך ווייס קלאר פון וואו ס'קומט, איך האב נישט קיין ספק, תמיד, ס'איז מחויב במצות, ס'איז פטור מן המעשרות. תירוץ איז ס'ווענדט זיך צו ס'איז חשוב אדער נישט, בזמן הבית איז תמיד נישט געווען חשוב איך האב נישט געדארפט. אבער היינטיגע צייטן איז תמיד איז תמיד יא חשוב איז עס מחויב במעשרות. זאגט די גמרא, למעשה בדרך אגב קען מען ארויסלערנען נאך א הלכה, ווייל אונז געדענקען דאך רבי יוחנן וריש לקיש פון דף א' עמוד ב', האבן א גרויסע ויכוח צו די אלע זאכן וואס זענען פטור אין אונזער משנה הקלין שבדמאי, לויט רבי יוחנן איז דאס פטור ווייל ס'איז חזקתו מן ההפקר, איז איך וויל ער ווייס אויף זיכער ס'איז נישט געמעשר'ט איז דאס פטור. לויט ריש לקיש איז דאס נאר פטור מן הדמאי, אויב איך ווייס זיכער אז ס'איז נישט געמעשר'ט איז עס מחויב. די סוגיא וואס מיר האבן יעצט געלערנט גייט ווי רבי יוחנן. פארוואס? ווייל ס'איז געווען דא א נידון צו ס'קומט פון יין צו ס'קומט פון גרעינים, אז ס'קומט פון גרעינים איז אויב אזוי איז דאס פטור. פארוואס איז דאס פטור? ווייל ס'איז הפקר. חומץ איז איינע פון די זאכן וואס שטייט אין די משנה. דו זעסט אז איינע פון די דוגמאות וואס איז געשטאנען אין די משנה, חומץ, איז נישט א זאך וואס איז תלוי, ווי מיר האבן יעצט געלערנט, די נושא צו עס פטור צו חייב איז נישט תלוי צו די עם הארץ האט עס געמעשר'ט אדער נישט, שאלה איז צו עס איז הפקר צו עס איז נישט הפקר, און אין אונזער משנה רעדט מען אין א תקופה וואס איז הפקר, איז אוודאי דאס פטור אפילו איך ווייס אז עס איז זיכער נישט געמעשר'ט געווארן. די סגנון, די ברייתות וואס זענען דא דערמאנט געווארן, איז א ראיה צו רבי יוחנן'ס שיטה, רב הונא אמר, אז רבי ירמי' בעי רבי ירמי' האט געפרעגט לית הדא פליגא על רבי שמעון בן לקיש, די ברייתא וואס האט גערעדט פון חומץ ביהודה, דאס איז איינע פון די קלים פון די משנה, ער האט עס געפטר'ט אפילו ס'איז ודאי תרל, די גמרא ענטפערט דאס נישט, ס'איז טאקע א ראיה צו רבי יוחנן. זאגט די גמרא ווייטער א נייע שטיקל גמרא, אין אונזער משנה איז געשטאנען סוף די משנה, אויף איינע פון די מינים איז געווען רימון, דאס איז געווען די צווייטע מין וואס איז געשטאנען אין די משנה, רימון איז געווען אזא סארט ביטערע פרי וואס איז אביסל צווישן א זית מיט א שזיף, און רימון איז דא אסאך, אמאל דרייט זיך מוראשקעס דא צו וואס, און די גרעין איז גרויס די פרי איז ווייניג, ס'איז א ביטערע קליינע זאך, ס'איז קלין. רבי יהודה האט געהאט געזאגט, ס'איז דא רימון וואס זענען יא מחויב, כל הרימון פטורים חוץ מרימי שקמונה. ס'איז א נאמען פון א פלאץ דארט איז דאס חשוב'ער. איז די גמרא האט פארשטאנען אז ווען מען זאגט יעצט אז אלע זאכן לויט רבי יהודה זענען פטור אבער רימי שקמונה זענען מחויב, דאס הייסט אזוי, איז אפילו רימון וואס ווערן פארקויפט אין א צווייטע פלאץ, אבער אין די אנדערע פלאץ איז דא רימון פון שקמונה, איז די גאנצע שוק דארטן וואס איז דא רימי שקמונה זענען אלע מחויב מעשרות ווייל ס'איז דארטן אריינגעמישט רימוני רימון פון שקמונה. דאס הייסט ווען רבי יהודה זאגט כל הרימון פטורים חוץ מרימון פון שקמונה, האט ער גע'אסר'ט אין יעדער שוק וואס איז דארטן דא אויך רימוני שקמונה איז אסור, דאס הייסט אלעס איז מחויב במעשרות, אלעס איז מחויב בדמאי, ווייל ס'איז דארטן דא אריינגעמישט פון די וואס זענען מחויב. פרעגט אבער די גמרא וירבו כל הרימון על רימי שקמה ויהיו פטורים, פארוואס זאל מען נישט זאגן אז מען גייט בתר רוב? און ווען א מענטש קויפט רימון, זאג איך ער האט געקויפט נישט פון שקמונה, און אויב אזוי הלך אחר הרוב וואס זענען נישט פון די פלאץ. ענטפערט די גמרא מיר גייען אריבער דף ד' עמוד ב', אמר ר' יוסי, תפטר במקום שרוב משמרים. מ'וועט איינזעצן די משנה, אז אונזער משנה רעדט רימון וואס איז געקויפט געווארן אין א פלאץ וואס רוב איז משמרים, דאס הייסט אז ס'איז חשוב און ס'איז נישט הפקר, אין אנדערע ווערטער רוב איז פון שקמונה, איז זייער גוט. רימון.